Membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste na'in 450 partisipa iha Tour FALINTIL tinan 2020, hale'u munisípiu 12, hodi selebra aniversáriu ezisténsia FALINTIL ba dala 45. Abertura Tour FALINTIL tinan 2020 hala'o ofisialmente husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, iha Dili, sábadu semana kotuk, ne'ebé marka mós prezensa husi Ministru Defeza Filomeno Paixão de Jesus. Membru F-FDTL hamutuk na'in 450 ne'ebé partisipa Tour FALINTIL tinan 2020 sei uza motór no karreta hale'u munisípiu 12, hodi halo reflesaun ba istória FALINTIL nia luta durante tinan 24. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Major Jenerál Lere Anan Timur, iha diskursu hateten, maske mundu tomak, inklui Timor-Leste, hasoru situasaun COVID-19, timoroan iha mós rezisténsia maka'as atu livre husi korona. Major Jenerál Lere Anan Timur agradese ba membru F-FDTL ne'ebé partisipa Tour FALINTIL hodi komemora aniversáriu FALINTIL ba dala 45, ne'ebé monu iha loron 20 fulan Agostu tinan ne'e. Agradese mós ita-nia asois internasionais, liuliu Portugal, ne'ebé ke mós bele partisipa ba ita-nia tour. Ha'u uluk, ha'u rona mós dehan Austrália, Nova Zelándia mós atu partisipa, mas tan mós sira ta'uk korona, sira deziste última hora. Korona Timor, rai-lulik. Mate 300.000 to'o ona. Labele mate tama korona. Ida-ne'e maka ita dehan katak korona sei la kona ita Timor. Maibé ita tenke prevene nafatin. Hanesan FALINTIL sira dehan katak mais vale a pena prevenir do que remediar. Até ita-nia lalatak mak ita deskonfia. Maka ne'e, obrigadu ba sira hotu-hotu ne'ebé ke bele kontribui, bele partisipa ba tour ida-ne'e, ba komemorasaun 20 de agosto, loron FALINTIL ba dala 45. Entretantu, Prezidente Komisaun Organizadora ba aniversáriu loron FALINTIL, Xefe Estadu Maiór Forsas Armadas, Koronél de Infantaria Calixto dos Santos Coliati hateten, komemorasaun ne'e importante hodi relembra FALINTIL sira-nia luta kontra okupasaun Indonézia, hodi liberta pátria no povu. FALINTIL ne'ebé hala'o nia rezisténsia populár kontra okupasaun ilegál hodi alkansa objetivu finál ba libertasaun da pátria. Portantu, iha ne'e komisaun organizadora fahe ba etapa haat. Primeira etapa, ita hahú serimónia komemorasaun ho tour hadulas 12 distritus. Ne'ebé hahú ohin i sei remata fila fali iha Kuartél Jenerál iha dia 13 lokraik. Tuir fali, iha dia 18, sei hala'o semináriu ida, ne'ebé ho nia tema sei fokus liu ba iha área defeza marítima i área de autoridade marítima. Tuir fali iha dia 19, sei iha selebrasaun de misa em homenagem aos heróis da libertação, e depois, último, no dia 20, cerimónia da parada em comemoração do Dia das FALINTIL. Tour FALINTIL tinan 2020 hahú husi Dili, sei liu husi munisípiu haat, kompostu husi munisípiu Bobonaro, reprezenta FALINTIL rejiaun haat, Manufahi reprezenta rejiaun tolu, Kraras Viqueque rejiaun rua, no Iliomar Lautém Tutuala reprezenta rejiaun ida. Reportajen TVE.